Kajak sela kubun buri be kharmani kajak buri kubun sela be kharmani boiteli batela tonglai mani lupcha tomung tonglai mani khalai bilai nglai mani nunglai chalai pheglai oboda angsi ti pasado fane tomu shalburum obahai mangkoktuma dofa klungna phaisin thangjak dofa no wangsu krung lukuro dofa na hamjangnai rok dofa no muthangna bagui changori khalai chobao ongkhol laija khorang sokom laija phia tei khakje bwkhak tomung sitra akol sitra tongnai rok khe haimya tongmu bai kubujak rok hongka khe tongna tongbaya sana chabaya bangruk laija obahine te kaise patimung nujagui phayuka sujen deburma mungi khoroksa kajak sela bihik nilurani deburma tal thamkawi thangka buam buhani nogo thangmani tei bwsani nogo kiflisi phaliya sawi manka bwsai bai walaye thangmani buam buhani nogo tei bwsani nogo kifli phaliya bwsa khoroktam tei nukhung khawi tongmani bihing nogo tubnani bagui bwsai chaitokha phia bihing nogo phane soliya bihing naharna thangui bwsai sujen deburma buaijak tei bukumui bai mukhango khuktai khibiwi buwui togui horjama patimu kasai phaikya abo busu joti kubui je nathai klayo patika khowai hangkor pasai bari amsayo bihingni kami khowai tokse kami wo patimana tei thanawa efer khane hnei saka sujen deburma khainedi bini khuktuno potam tam saka ko botna buting mane teni to ang sunamra wo kaisa robot office kam khai tongan to hangkai phojagari wo kaisa khobor man kha mane te hekte ani burui te komini selarok bai athok tisani selarok pho 3 jona phaijak hangka borok phayo jaga selarok bai thuka kotoki jaka bin komui bai bin bai ton hojagri tong borok tono ek jakan support khaya konai kok slai ke borok kok slai konai buri bai chela bai muthuka muthuma yabla ano phun khayo hangka ano phun te khinari toni wo borok thuman chaman rok hingga ang tarpore jole oinai phun khai agona phun tonika phun tonma korete bo barbar khai khinari wano hingga ang abam pore dothe ate je to boto buri borok botla har sutong ang te borok kono sampurko na rogya nei ang phun tonima pore mia hingga mia horo hingga ano mia to 27 tarik horo ano phun khai man ya golo hingga boro ano thakate no je phun khai khapon sore bo tamini sa oto ko bisiri thaka no o sanale sausa bokumo sawo amane ani bihingni bini busa bini baini busai bini kumuni parangke bo jaga ni iko pakhoilong jamtena pakhoilong go gani ni hikni parangke ani bihingni parangkai toksa yawo doktor ajes ni bin kakani busa juk bini kumuni kami kara bo bin kumuni otong haisim bena botabu bono ko kaimi aparo kaimi angai botabu jamtela tongjak bin kumuni mungke tam saide mana bin kumuni mungka ang asal bu mukhe maya bun parawo je sungman hingkai ni guru hlai ne jenon tani bin kumui bo joten no khuk tra hani kudi sa nang bin bagai tam sana sungta teni ni hikni bagai nang tam sana musung ang kuno naya dabok ano mane thangka ang bong nogo kai kha mane tini thangai 28 tarik bisingo 5 taw sung thangai kai kha bong nogo kai man thangai direct si ang dogolam si kafi ge ko ano khuk tei dikha mukhango ani mukhango khuk jari dikha khuk tei rinle sabo amane ani bihingni bin bai bonono tamo karni maruna te khuk tei mari kha mana ang abo saimya chung no ka khamana khuk direct risari dikha no hangka ang khuk an buma khang khuk risai pikha hangka ang kun saya ani bihik boron chungka hangka bin ko moi goda kotoma tui phayo bo tam kane je ko bin ko moi tam ka bo kotoma tu na khabo kun do sasi kang no bo goda to mala le mi horo chung mala le khabro bai karon kai bo an buman begai bahut pokhi hamya koksa ka angka ang te bo ang saka ang kena phai chung kena salai chung direct no mukhamukhi salai nai hingkai ko mukhamukhi salai famous bro goda to sajak khomoki sajak angka no ani buai jo ano bukha kotokison bukha no ba কিন্তু ani mukhang ro khuk dikhi ka thapra dikha koto 7 bodam sotom bai ka sijik bai ka ang kono tefono kono phung chaban ro yak pon to saya no je obufro kamini boro kono saya dan no buitong he kon saya bong kamni boro kon saya boro kon saya na ngen taw non je bumani te no khuk teri man nang borong bagai tam kok sanam musung ang borong bagai kun sanam musung ya ang ka problem solve usu khaina musung go jate ani bihik ba ang khabinan bagai se ang kok sanam phai mo kintu ba ang boro khabiri na musung jagya boro te kaisa chala na kha boro busa masa gnang pu chala kai boro randanta bihik kore bini hingga brok bong parakana no pho mane bin kumui ka tongo bati mojano tong mane bising brok kok sala ka hingga bin kumui ke sakapo 6 potro dilai jagya bahe kainai chungkai me abon bin kumui ke sakapo hingga yang phai jukti rijak bin kumui te masake jukti rijak chungkai nai hinai hingga ang sakata ang bo saka jate divos pe bare sain mai ang kenok bahe kaina ne bo je bin kumui no phane ni hik bai no agi wala de bo phai wala lem phayo wala lem phai mane bising te ekbar khapina bo chung thangai sinai phika ang thangai sinai khabono cái tang nang bin nin je kumui ne ta nang na je bo ni hik ne bagai nang ps to nang tam
tam sana musung ang da PS ong ngo khainai efer khainai nin chere khorokso ani chare khokram tongo chalamsa buri mangni tongo nin mumke ani mongke susan deburma ani baba ni bungke sujomhon deburma nin kamingke Bwsai bari rotiram chogri para bo pontet klai ei Bwsai bari Bwsai no nin higni moi tamsa ani muhung mungdan ni lurani deburma bin bawa ni bung sai Bobendro deburma bung bin kamingke tokchaya para e khorokso an chare khokram tongo ni chere ngai tak ni bini ama somai tong na nang bai tongo ang bai tongo ani ma bai tongo ang ha to bare kam khayo ani tini suna maran phayo nin ngai bin bobin chere na kunu tu ya na he kun to ya bokun nok na rong chere chere na kha sekango paro bizar khai puro kok salai puro bo chala ma hatona ni samane chala Bwsa chala no khip kabai phaika tabok ngai to prai 3 mas ni por soli tongo bo nogo thangya tabok ngai chala rok bai mang no phun bai mang waiting karon ka bin bumoi bin garden se asokai support ri tong ngai to te borok batam ufal bale tong ba ni garden sati ke choli tong nin chere ngai bokla support omoro busung mai kha ani chare masa tongo 9 bosor masa tongo 6 bosor te masa tongo 3 bosor bokla support tongo chala chare masa ngai class 3 bor tongo non to tini je pui haka kan nang ta bong ba nang tam lokoro nang ta kok sono musung bong kam ni bon ang lokrono usung koyo jahate mo hai ta ung tho je kaisani bihik busana ahe ka sika koi toni woi brok ta manai karon ka bong inu khungno sisung bahai ka wan chukai slam bai trang mana abo sisung nai nang nai bile karon ka brok kai mo kai nijini garden gese nijini charai no nijini Bwsa botino ahe ka ufal bare tin mani ang amo belake sajak liya karon hangka bang dabok lokrono usung koyo jahate mo hai ka Bwsa botino ta to ni jibono phana nai opati mani kubi busuk sisigia kon selane kutu simise kok khna kon tangai nok Yakarwi buam buhan nok thangmani kifili phaliya aba bacha thai kalayo Bwsa je kok silcha mani bihi bibi buai je bukumuni mungoi aba busu joti kubui je na thai kalayo honai salai tonglai kha amtani nungai